Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasser, ANA r torfóttu aijja buidbar, 2016 Disembaror 21 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. Arkanor mazé midiya ókkol góilto diyé buli hoi duniyaire aróbba sók bander Bormar hókumote. Ruáingga tonzim hótoruwáye mili niyalaiye elannama. Indonesiar foren ministaror dol óiye Ruáinggar morotfuain loi edde maiyafuain loi. Arkanor mazé giyé senior general Min Aung Hlaing. Mondor elakar mazé hóbor loibálla dhefaraiyé dé yíanor uore tonkid. Hóboror detail. Bormar hókumote Ruáinggar mamalar babote duniyaire aróbba sók bandibálla kucíc gorér, Arkanor bútore decór edde bidecór hóbor loiyar fathi góilto diyé buli hoiyaré. Arkanor mazé góilto diyé dé midiya ókkol Bormar decór bútottu ziín niki góilto diyé, híin beggínin Ruáingga koumor hélaf awaz ar leké dé híndilla midiya ókkol ziín niki Mizzima, Skynet, MRTV, Seven Days. Ar baár decóttu góilto diyé dé Tucho News edde Yurofottú EPA re Bormar hókumote góilto diyé buli hoi elan goijjé. Ehón duniyar midiya ókkole edde ar siyasotdan ókkole Bormar hókumotoré sual gorédde baár decór mazé ziín niki dhoóñr dhoóñr midiya ókkol asé, CNN, BBC, Al Jazeera, Press TV, Reuters, aró oinno oinno dhoóñr dhoóñr midiya ókkol hínin kiyólla góilto nodé hoiyaré sual gorér. Ar ziín niki midiya ókkol góilto diyé, hítara decór bútoror sóiyi hálotoré loi duniyaire zanai faribó buli hoiyó sual gorér. Arkanor mazé góilto diyé dé midiyar manúic ókkol ziín niki gelde hailla Butidongor mazé, eskulot, hospitalot, bazaror mazé nizaiyaré daháiye, zeçé fozzar noó, hé zaga ókkolor mazé nizai nizai dahár hókumote. Ar ziín niki manúic dui tin zon Butidongor mazé dola gorí diyé hítarar loi, hítara híndinó agor hókumote banai aijjé dé híndilla manúic, ar hókumote zindilla hoitó hoór híndilla hoóde híndilla manúic. Aijja dinor mazé Mondur uttore Wabaiket edde Hawabilor mazé zaibou, yá baade Mondur doine Kudangkokor mazé zaiyaré ódode kessú manúic ókkol loi dola gorí dibou, ziín niki hókumote yar age banai aijjíl ar hókumote cíañ diyé dé híndilla hoibó dé manúic ókkol loiyaré. Mondur uttore fozzat óiye dé zagar mazé no nizaiyaré, fozzat zeçé zeçé noó híndilla zaga ókkolor mazé nizai nizaiyaré midiya ókkoloré hókumote ziín niki nizai nizai dahár, hé zaga híndinor mazé fozzar nodé nan duniyai hoi fare, ar hókumote duniyaire sók bandiyaré, duniyaire aróbbar Ruáinggar elzam bazaibálla kucíc gorér buliyaré duniyair siyasotdan ókkole hoór. Ruáinggar hótoruwá tonzime miliyaré ekkán elannama niyalaiyé giyói dé roibar din. Elannama ennanor mazé leikké dé Bormar president U Htin Kyaw zibá niki Arkanor komicon banaiyé, komicon híba misá komicon, ar komicon híbaye Arkanottú aái baade ziín niki riport ókkol goijjé, iín beggín misá, ar misá riport goríyaré duniyaire Ruáinggar hélaf ítara riport goríbolla kucíc goijjíl dé. Hé komicon híba zibá niki zimmadar asé U Min Sui, híbaye militari edde hókumotor hémayot goríbolla buliyaré duniyaire misá riport ókkol zanaiyé. Hé elannama hénnanor mazé lekíyaré duniyaire zanadde, zibá niki president U Htin Kyaw komicon banaiyé, híbaré honó hálotor mazé mani noloibálla buliyaré. Indonesiar foren ministar Retno Marsudi edde ar Bangladecor foren ministar H Muhammad Ali, ar kessú hókumotor dhoóñr dhoóñr manúic edde ar UN or manúic edde cámil ói baade gelde hailla Kutufalongot zaiyaré Ruáingga refuji kemor mazé ziín niki Oktobaror 9 tarikor baade aiccé dé Ruáinggar morotfuain edde maiyafuain loiyaré dola óiye. Héçe bútore Ruáinggar maiyafuain 10 zon ziín niki militariye rep goijjé ar zulum goijjé, híndilla maiyafuain 10 zone ítarar loi nize face dola óiyaré, hítararé keén keén goríyaré rep goijjé, zulum goijjé, ininor babote kúlasa goríyaré buzaiyé. Ar 10 zon morotfuain ziín niki militariye guli maijjíl, zohóm háiye dé híndilla morotfuain ókkol asé, hítara yó Ruáingga morotfuain ókkoloré militariye keén keén gorí guli maijjé dé, keén keén gorí dóredde, ar keén gorí zulum gorér, gór-duar keén gorí furadder, fara ókkol keén gorí furadder, ininor babote kúlasa gorí buzai faijjé. Bormar militarir senior general Min Aung Hlaing e Gelde háilla Mongdur uttore aiyóre kessú fódda zaite zaga ókkolor mazé zai zaiyóre hálot ókkol saiyé. Senior General Min Aung Hlaing e Hawabilor thanai cókor mazé ziín niki border guard police loiyóre fódda toiye zaga híin saiyé ar border guard police loiyóre yó dol óiye. Yá baade Bendula Nemir mazé zaiyóre Natala Bangili Mok loidda ar border guard police loiyóre dol óiye. Senior General Min Aung Hlaing loiyóre dá Bangili Mok ókkole meeting gorédde ottór mazé Natala Bangili Mok ókkole dorhás goijjé dé, hítarar zanor héfazotolla bóliyaré Mongdur uttore security ókkol bec gorí dibálla dá ar noiya Natala Bangili Mok fara ókkol buá goráibálla bóliyaré dorhás goijjé. Decór edde bidecór midiya ókkol cámil asé bóli hoiyaré Mongdur elakar mazé zaibálla ezin diyé dé Information Minister ettú nizor icca mozin basíyaré diyé dé, yíanor mazé tonkid gorér, zinínor babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Decór edde bidecór midiya ókkol cámil asé hoddé midiyar dái eggúa Mongdur elakat hóbor loibálla zaibar ijazot Information Ministry ye nizor icca mozin basí loiyé dé yíanor uore midiya morkaz ókkolor mazé berazi ókkol foida óiye. Mongdur elakat zai hóbor loi fare fán defaráiye dé midiyar nomainda ókkolore hókumotor Information Ministry ye nizor icca mozin basí loi defaráiye dé etolla aró midiya ókkol hóbor loibálla zaito saádde azadir midiya ókkol, bukfit forók nogoré dé midiya ókkol, ziín zaibar ijazot nafa, iín edde midiya kounsel oinno midiya ókkole naraz zahér goijjé. Endilla midiya ókkolore basí loiyé dé ere hondilla hasiyot wala midiyare baiccé dé iín decór am jantaré zanai don zorurot dé endilla midiyar morkazoto hóbor don zorurot. Ehón Information Ministry r torfottí endilla hórkot goijjé dé yían hóboror midiya ókkolore na izzot, na kodor goijjé fán óiye, ar taluk asé dé tonzim ókkolore yó beizzot goijjé fán óiye bóli The Voice Media ye elan goijjé. Ettó dor mamla ekkán óiye dé Mongdur elakat ze midiya óibo ók zai hóbor loibar icca táke dé, lekin hondilla hasiyot asé dé midiyar nomaindare basíbo dé endilla corot ókkol mozin zai nofaillé honó mamla nái. Ehón honó ekkán honókkiyare hoói nofare fán basí loiyé dé yíanot andaica bicí óiye ar sowalo bicí foida óiye. Ziín hóboror midiya kounsile hácor nogoré fán óiye dé endilla hók mozin hóbor loibó né noloibó náki hóborore atali fatali goríbo dé yíanor uore andaica óiye. Midiya ókkolore Mongdur elakat defaráibar age hóboror kounsile edde dec bidecór hóboror tonzim loi mocwara gorí baade defaráibo bóli Information Ministry ye hoói baade yó honókkiyare hóbor nodi monor icca mozin basí loi defaráiye dé yían hóbor neillé. Hákikotot midiyar nomainda baiccé dé yían hon midiyattí haré basí loiyé dé yíano zanai nodé, lekin hon midiyattí nomainda nobasé dé yían hóbor zanai diyé bóli Bormar midiyar kounsir sekretari U Thiha Soe ye DVB midiyare hoiyé. Ehón defaráiye dé ere Bormar midiya kounsir Central News Bureau, Mizzima Media Group, Myanmar Times, dec bidecór hóboror tonzim, Kyodo hóboror morkaz, European Press Photo, MITV, 7 Day edde Bormar hóborottí hóboror nomainda ókkol cámil asé. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidé nalla beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum.